Haino hai social media o ta kaisa video mangpili kase faijauka Shillongo honeymoon phaiye bwtharjaknai indur couple Raja Raghuban chino bwthainai rokni mwkhangbo tabuk social media o kase faijauka norok nugui mano. Khaksa phajigo sunom bai bini bwsai Raja Raghuban chini video mangpili tei khaksa phajik wngkha sunom ni hire khaijak Raja Raghuban chino rang bai bwthanai rokni norok nugui mankha no o video mangpili bo je blogger sunom bai Raja Raghuban chini accidentally bai je video mangpili kajago amtui haino o khoroktham bwthainai rokni bo bini camera o borok khoroktam ni mwkhang bo kachaui thangkha norok video ni screen o nugui mana. Puila o himjak tongmani Vishal tei Vishal ni mwkhang camera o sap sap khe kachamani amoni ukologo khe tongo Anand hwnkhe Vishal ni mwkhang camera kama pole kisa kongoi khe himjak khai bini mwkhang kachaka amoni ukologo khe tongo Akash hwnkhe borokni mwkhang ba borokni camera tisama nungmani bagui bo kongoi bini khwnai bai khe mwkhang huijak khai mangpili kase phaijago hwnkhe mo haino haitesa Shillongo honeymoon phainai Raja Raghuban chino bwthainai rokni mwkhang mangpili camera o kachai phaimani tabuk social media rogo o video je haino viral wngjak tei norok bo nugui mankha no o viral video ni mangpili.